Sai da man, bwkha buphuru dukhu nang? Jephuru kebo borok nini mokolni muktwino nukya, jephuru kebo borok nini bwkhani feelings no nukya, jephuru kebo borok nini dukhu kosto no saimanya, kebo nini problems no bujiya, borok rok pogwi thango. Je kaham kam chwng borok no khaimani, borok sudu amo simi no muitu torogo je hamya kam eba je mistake chwng khlaimani. Borok rok ma tongjago je chaya kam khainani odhikar kwrwi nini. Borok rok ma tongjago je chaya kam khainani odhikar kwrwi nini. Sudu nwng chwng bai nangmani kok simi sadi, sudu chwng bai nangmani kok sawi chwngno bomo hai khe kaham khe toninai, bomo hai khe happy khe toninai, amo hai kok simi sadi. Jaga nini kisa se mistake wngano, a jorao nono amo hai khe khna rwjakgano je nini onek no problem, nini problem onek no kotorma, nini mistake onek no kotorma je nwng kaham kam kunu dino phano se khaya ko, nwng sudu hamya kam no khai tongo, nwng amswk kheno hwnjakgano, amswk kheno sajakgano, amswk kheno khna rwjakgano. Tei amtwi hai kok tongtwtwi no onek no dukho rwui tongo ano. O swngcharo kebo borok phano perfect khe achaya. Chwng jotono mistake khlaio tei borok munusu chwng mistake khaiwi no swrwngmung mano eba swrwngo. Chwng jotono allowed tongo mistake khlainani, correction khainani, bwskangni lama himnani. Tei kaisa kok chwngno amo hai khe treat ta khaidi je kaisa chaya kam khaimani onek no kotor pap khai khibika chwng hwnwi. Tei a kisa chaya bai nwng amswk kheno hamya hwnwi uansuk paio je nwng nini mokol bai, eba nini mokol bai chwngno amswk khe hamya kheno hari paio. Je chwng nini mokolni tolao no khiklai rwo nwng chwngno. Nwng chwngno onek no valueless khai rwo je nwng proof khaio je chini kunu value kwrwi chini life o eba kebo borokni thani o chwng hai borokni kunu importance kwrwi hwnwi. Tei chwngno kosto rwnai tei hurt khlainai.